Monsieur, je suis marié dans la je ne parle pas de là pour comme quel monsieur, ça me l'a fait là. Elle est maintenant comme une sortie avec sa mère. C'est un bon gens qui aime bien, bon gens. Il fait. Alors, il connaît comme une nouvelle balance, non, même pas, il va le mal. Au moins, c'est un moment inoubliable. Tonton, oui, depuis hier soir, oui, il est sorti. Pas quel problème là-bas, dans la gala. Oui, hier soir, sorti, il va rentrer, non? Oui, il dormi dehors. Maman, je vais jouer à la tout. Oh, tonton, oui. On va la faire. Sista. Oui, sista. Quand tu es hier soir, sista. On va Sista, ou dormi dehors, sista, ou bien caille. Sista. Qui va te dormir hier soir? Dans l'hôtel. Oh my God! Qui va dormir? Dans l'hôtel. Hey! Et pas dans l'hôtel. C'est l'excellent genre. Moi, je fais. Sista, ou pèlen, sista. Tu vas se coller comme non? T'as une bâtie, mon ça. Moi, on va piquer. Moi, une bâtie, mon ça. Comme dans l'autre bâtiment, là, allez jouer. Tout le monde sonne au bouche. Ma foi qui est tout bon. Bon, encore. Qui ça, sista? Encore. Oui. Qui j'en fais, Sem? Madame maman. On va casser mon père. Madame maman. On doit me dire, on va Oh, où est-ce que tu as mon père encore? Petite fille. Adi, ça va faire? Ok, à quelle heure tu dormir? On a fait toutes les questions sont posées dans la nuit. Elle va les couler fin avec. Ok, bon, de l'eau aller. Elle est arrivée, aujourd'hui, je n'ai plus de